Dans un pays lointain, vivait un petit oiseau aux plumes éclatantes, un loriquet. Chaque matin, dès le lever du soleil, il avait une mission très importante. Il volait directement vers une grande fleur, la plus belle du jardin. Cette fleur était son trésor, son nectar, doux comme du miel, était son régal quotidien. Le loriquet passait de longs moments à butiner, ses petites pattes s'accrochant délicatement aux pétales. Il ne pensait à rien d'autre. Mais un matin, quelque chose avait changé. La grande fleur n'était plus la même, ses pétales étaient infanés, secs et sans couleur. Le parfum sucré avait disparu, remplacé par une odeur de terre sèche. Le loriquet, d'abord, ne comprit pas. Il tourna autour de la fleur, cherchant le nectar qui n'était plus là. Une grande tristesse envahit son petit cœur. Il se sentait perdu, sans son plaisir habituel. L'oiseau resta longtemps près de sa fleur fanée, hésitant à la quitter. Il avait peur de l'inconnu, peur de ne rien trouver d'aussi bon. Mais la faim se fit sentir, et la fleur ne pouvait plus rien lui offrir. Alors, avec un petit soupir, le loriquet prit son courage à deux ailes. Il s'envola, laissant derrière lui ce qu'il connaissait si bien. Il partit vers l'horizon, sans savoir où son voyage le mènerait. Il vola longtemps, traversant des arbres et des collines. Et puis, soudain, ses yeux s'écarquillèrent de surprise. Devant lui s'étendait un spectacle incroyable, un champ immense rempli de fleurs. Il y avait des fleurs de toutes les couleurs, rouges, bleues, jaunes, violettes. Chacune offrait un parfum différent, un nectar encore plus délicieux. Le loriquet ne savait plus où donner de la tête, tant il y avait de choix. Le petit oiseau butina de fleur en fleur, découvrant des saveurs qu'il n'avait jamais imaginées. Il comprit alors une chose très importante. Même si la perte de sa fleur l'avait rendu triste, elle lui avait ouvert les yeux. Elle lui avait montré qu'il y avait un monde entier à explorer, bien plus grand et plus beau que ce qu'il connaissait. Le loriquet apprit que parfois, ce que l'on perd peut nous ouvrir à des merveilles encore plus grandes.